Matoari tu. Merah. Lumayan lah. Sebenarnya kalau minyak, kayak bulan. Kok takah ko matoari ni? Kayak bulan. Hah? Ah, tak pernah takah ko sini. Biaso eh. Kan? Katanya pintu dah. Ha, ko lah ka mulai kalua cahayo matoari tu. Di, bentuk, bentuk lampu lin tu. Cina yang punya tu. Bayia lah, Lek. Jokowi, Jokowi payah buat. Kalau zaman Jokowi, enggak. Bahayo lah, no. Kalau zaman Jokowi, dia no. Iya lah, Bang. Jati. Sumatera. Kalau tiang ambil. Itu kartu itu khusus tau. Honda. Honda. Misalnya ya, gampang. Lah, tak lembek mah ya. Kan masalah ada ya, lagi apa ni? Awak pernah jadi korban sih, Mas?